Suav, koj puas kam qhia txog koj nyob qhov twg tuaj thiab koj lub npe hu li cas leej muam? Nyob Xa Las los? Koj npe hu li cas? Hu Mai los? Tam sim no koj tsis kawm dab tsi thiab nyob rau qhov twg os? Ib Xa Las los? Zoo siab os. Es puas tau muaj tus hlub? Muaj los? Tsis ua cas mas. Yog tias muaj tus hlub lawm los koj puas kam muab koj tus xov tooj rau no es lawv xav nrog koj phooj ywg puas tau? Tsis tau los? Ces ib sim kuv mam sau rau kuv mam muab rau no yom. Hnub no tuaj si puas lom zem thiab? Lom zem los? Tus hlub puas tuaj nrog koj ua ke na? Tsis tuaj los? Es koj nrog leej twg tuaj no? Phooj ywg los? Zoo siab, zoo nkauj heev li na cov phooj ywg. Tus no yog ib tug hluas nkauj nyob nram Mes Xas tuaj, nws tsis kawm nyob tim Xa Las.